Naibagag sa pa Pilipinas sa tuyon dagiti kang runana damdamag dito PTV Cordillera. Impateng ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner asaan na makigubat iti Pilipinas kontra iti China. Iti bat ti kamarkaro atensyon iti West sa Philippine Sea. Sigon iti AFP, aramidan da iti mandato da agbantay iti teritoryo ti Pilipinas a may tunos iti international law. Report manipod kini Janice Dennis. June 17, idinagbalin nga agresibo ti Chinese Coast Guard kontra kadagiti soldado ti Pilipinas iti West Philippine Sea. Kalpasan ti makalawas, impetang ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner at tuloy-tuloy lata ti rotation and reprovision wano RORE mission ti militar. Responsibilidad da nga agitulod iti supply para kadagiti soldado nga agbambantay iti exclusive economic zone ti Pilipinas. We will continue our RORE mission or rotation and reprovision or resupply mission. And it is a legal operation, legal military operation that we are doing in our exclusive economic zone. Inyunay-unay na nga aramidan dati mandato da tapno protektaran ti teritoryo ti Pilipinas uray anyaman pa ti mapasamak. Sigon iti opisyal, illegal ti presensya dagiti warship ti China iti teritoryo ti Pilipinas. Under the UNCLOS and other international laws that we are following and observing, hindi po pwede na nandito sila sa area na ito and harassing the Filipino fishermen and even Philippine Navy vessels. Nagbalag metlaeng kadagiti maiwarwaras a fake news a makigubat ti Pilipinas. Inyunay-unay ni General Browner a dagiti Chinese ti mangirugrugi iti tensyon. Ngem sumurot lata dagiti soldado a Pilipino iti international laws tapno maliklikan ti gubat. Marami kasing kumakalat ngayon ng mga fake news na sinasabi na magkakagera na tayo. Huwag po kayong mag-alala. No? Yun po ang gusto namin ipaabot sa ating mga kababayan. Huwag kayong mag-alala. No? Dahil ginagawa po natin lahat ang ating kayang gawin upang maiwasan po natin ang gera. Yan po ang utos ng ating Pangulo. 2024, a testament to their enduring partnership and commitment to security. Kabayatan na, kinumpirma ti opisyal nga adamanan ti balikatan exercise inton sumaruno atawan. Namnamaan ti opisyal nga ad-adupay a pagilian ti makibinadang iti balikatan exercise. Tapno ad-adapay a mapapigsa ti Armada Puwersa ti Pilipinas. Janice Dennis para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Iti taduma damag kailian na surok ka 16,000 nga examinees ti nag-aplikar iti August 2024 CSE. Iti Cordillera, adaman iti namdama makapasada iti JO, COS, casual ken contractual employee no adanda iti 10 atawan na serbisyo iti gobyerno. Ada iti report ni Christine Bornolia Sabaway. Nasurok 16,000 examinees ti nag-aplikar iti August 2024 Pen and Paper Civil Service Examination iti Cordillera. Nasurok 14,000 ti ag-exam iti professional level, bayat a nasurok 2,000 met iti sub-professional level. Iti Baguio City National High School Main Campus ken Irisan Science High School ti Testing Center iti Baguio City. Iti Benguet, Testing School iti Benguet State University ken Benguet National High School. So, doon sa exam na yon, meron kaming 7 test centers. Baguio City, Banguet Abra, Bontoc Mountain Province, La Trinidad Benguet, Lamut Ifugao, Luna Apayao, and Tabuk City. Sigon iti CSE, agtaltalinaed nga 80% ti passing rate ti CSE. Palagipda kadagiti ag-exam inton August 11. We are reminding all those applicants to be at the test center or testing schools not later than 6:30 in the morning, and then do not forget to bring with you your valid ID.
Kasi we are very strict with that. No valid ID, no exam talaga kami. Ti good news ti CSE, mabali na makapasa iti CSE dagiti job order, contract of service, casual ken contractual employees iti gobyerno nga adaan iti 10 atawan a serbisyo. 10 a puntos ti mabalin ang mainayon maalada nga score tapno magunod ti 80% passing rate. 10 ket talupay laeng dagiti naaprobaran ti aplikasyon na para iti 10 a puntos. Upon release of the result, they are given 6 months to apply for that additional 10 points. So, ibig sabihin, pag 10 points lang yung additional, dapat ang score mo is nasa 70 to 79.99. Kasi ang pwede lang mabigay sa'yo na final rating will be 80. Christine Bornolia Sabaway, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Bueno, dagiti kang runa na damdamag dito PTV Cordillera. I-like, i-follow, can subscribe. Iti social media platforms, ti PTV Cordillera, iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV Balita Ngayon sa probinsya, siya ni Eddie Carta, Naimbag, Galdao.